Chini ang ani live ni first time live video khai tong ora Facebook on orang bis kang khai di tawang mai kok sabai be di sabatam sungnai norok je proof nai mani norok jana samani ang joto no tini share khai bai kha aboni ya golo bujudi norokungsajak sungna musung ke anora jaga sung phai ang post khai mani thaijung pro post khai mani share khai jaya kho nang nungya chini photo rok nang nungya kok rok khake boi share khai proke brung brung ke share khai lega loge loge no video rok snam lega ba tabuk ang je ukong no sabi share khai mani take tangi share khai be take biang thangbai ka golung de borma lachi de tamno lachi nani tabo nai khana bole ano manai ano bahai ke tola khiklai manai gulung de borma very good nang mani tongo very good mani de toratui don't worry actually ang nijini bagai wana ya buji kha ude lukuni borok rok paksa buksu tamo tamo ni salai ni share khailai tonglai bekha abatam ani simide jayang tong ro jagao tamo kokno tui sakasa bukhuk takpani siya ko si ariang meska saimali abo sabongkha what happened tripura kali tongkha phaisung phai what happened ketal khayei okay teisa borok bangra thong ang belai kheno wana jak bomti hai borok tuma mentality teiba tongbai kaisa maniman khangke amono bahai ke sabai sukru boi bono pura buthar paya sak borong asake kuthum layo musu kuthiyo sukru kuthum ma haike take biang kama bai kha omoni soro biang kama bai kha ora acting khaina ni nanya asa gulung nung ja chaja ge hangka ke ora ni nung thangmano nung hai nang nungya borong ni dorkar korei sang nung hai borok rong no i jaga excuse rona bu phaya angor acting bu khai tongya okay take koi mungsa sangra ya phai nai phayo asuk sinamble an kok sungde angni rong ni question answer na hinji phayo tini live ani live phaino kun dorkar korei agulung ang sak sungna torja gya bele aphu ano nirok si kotor sunawo angbu nirok hai parani siya beri khorok sano tongmani nirok si ani video no hajak ge asake ano kusugo tisaka tak tumani nirok nano na hoi nu hoya angi batam tumani niron tang na sira jaglang bo sasdi ko ang mo sai meya sak torja go phu bhai ki sibang sak torja go hi take tumani koi mungsa sangraglia sangbai sidi ei bono richa jamatia je samani je troll khaimani khaika tabu ke what happened hi si sungu bono site tui sung phayo oro jagao tuma angkha hi akon bahai ke oro niyo phai sarak sinai ba fake account khulogei se bro ke troll khai tongo himmat sa korei nijini real account bai ke saphaiwani lasia de bri behe walai tonglaiwani bosa si mungsa reason korei fake news si rewine bro hai ke troll khai tongo tini ang joto proof ni rong ni biskango berai rokha ani mungsa dorkar kri ni rong biskango bo hai ke proof roani
but marokha ani bangi ya nirok ni bangi si hai ke nirok ni bokhok bisni uyong ya de erek eri nirok ni bomotom moti khesi no khoi pai nai hani bangi si maro nirok ni kahani bangai ani kok no chaja ya bo tong ne chaja tong ke kubbi si thaw na ka ro dia no gulung de bor ma sababo belengka khan ekte na hajak tong ha tamang khasa fake account khulok lai kaisa report khaija kai nai u account report khaija block thang khang ke ketal khe account khulok lai finai hai block share khailai finai nang nungya no khe asuk ke share khailai tong lai kha facebook khulok kha ke u bomangsi khoroksa borok no haimang ke haya saja kha ke obviously boni mentality kisa haya ngai no boni pura physically afan boni mentally torture khaimani omo onik chaya bile ta khaidi bote heke norong nang ani chaya tong kha ke norong na ka di anggo sekan chaya tong kha ke norong na ka di hapano ani tuma jaya no nirok phunugui bo maro nan tuma jaya bor jaga chaya angkha tuma hangkha ke ani kaisa no chaya phunuk laya ang wanjai bai kogro bohi tini ang proof borok kha boje wanjai ya nirok ni sakni borok no ang u kaisa kok samani facebook o kaisa comment tuma rok kha je chini borok rok kisa gorong ganang ke si wanjai hi hojago na bele oroniyo baksa borok si khud si hojang na oma ang personal experience bai si sai tongo tabo kaisa example ro nai jeng pandaro pha thangka hazu ketal kisa gorong ganang mokol koto phanu ke si tuma ho u hazu ketale wanjai gorong hai si hi omo para rogo hojago normally chini normal life o sung joto si bo hai ke hobo but ang u comment o thangi sama bai tuma no chaja ge ang bai kha triprasa chelarong na ang haya hoi tongpo are chini borok rong na ang tumani haya honai ba chin borok o nai thok tongo joto jakan borok kaha sitra haya bokha kaha borok haya thung mix tongo chini borok kaha mang hai bo hoya bini borok kaha mang hai bo hoya joto jaga kaha haya tongo tumani shiawi ba hai lungka pungka ma ang bai bo ni rok chung hai ke homani bai hingka ke chuno chaja ge ang kha chung tuma saya sakha ro jaga o triprasa chelarong na haya hopo hai hopo chungno openly chini mungtei haya ke hoi tong bukhuk haya ke seiwei robo photo haya rogo chini face add khai robo boti rono khini rok side stoni bai siwo main focus ke tima chelarok na tumani ho bo kaisa sini rok roi tong sibo but chungno je openly chung burino je hai ke openly chuno insult khai tongman bono ke koi sinuglia biang thangbai ka tabo nirok ni chaya ungpuro hangka ke joto phai tuma khai phai tripura ni artist rok tani tubak tabuk ke shiring take tumani pengya nirok ni frok ke chungbo sawo but tabuk chuno tripura ni artist rong no chuno bo hai ke lasi sungsa ke khaijak tong ha apro ke mani koisa bachane kare biang thambai ko fans rok video nai fro like kaisa rok khake simi fans ingya complaint khai di police station go tumahi complaint khai nai shia borok rong no jesukpa butok khai di bono sikri di bo shiale shia khe si pai nai tak bo hai ngai khyang tak shanti khenok asuk tong khamang chawi nungui susto khe hai re chini lukuni borok rok chini lukuni borok rok tak oro jaga khorok sapa borok alga dophani borok phai chungno harm khai tongya chini sakni thini borok rok si chungno harm khai tongo taki biang thangbai kha asuk haya ke rape rok khaijok afrom ka ke koisa basana kri koisa mangsa sana kri even chung u rape no te kaisa video snaman bono sasi photo tuma khai chung kaisa paper ro kaisa message seiwei aro jago chung kaisa message ro ni bangi si bono samani bono normally chung tuma nu khoroksa brini rape ungkha ke busajo gori barakan mani bangai rape khaijak bo hai khaijak bo ire bari rok hi rok hojago okay bari rok hongkha bono bad rodi uje ri barakai kangkha ke bo hai unggo bari tongje tongmani bagai rape ungu bote hairong no si chung seiwei kagojo ba seiwei bono tuma khai seiwei bono chung khibo that's mean tuma
o je norok samani word abo ungya ko haya haini bangi rep khaijak boti haya hi jeng samani si bono sasi tuma khai ko screenshot naw si share khailai ko asuk de bekar hile hai de asok tongbai langni ro samung kri khade tai chai nongoi bus kosto ke biang page ro hawi rutuk karai to baka angni je sisia baksa photo ani ro skri kha biang ni bro hai ke rutuk to bo angni je screenshot naruk maro ha ule ani ro o photo kri khable hi sake mani kothok mi but po hai ke lasi sungsa ke jungno because tak sake sao nai uji samuni bangai ni rok sao over acting ro khai tong hai ro hi acting khai bo ang just camera ni biskango simisi because abani samung ang acting kahang ke khai ke sini rogano kahang honai personal life no buino saiwi love kuno no are manai ang ani personal life no buino sawi kuno life kri hnai no 1 year sekang ang shiring ke tongkha but haino hai tak tuman nukjak fika ukok nukok kifili haino hai phai ano busuk ke khoti khai tong bono ni rok nuk tong na shiring ke tong mau angbo but wai busa hai ke shiring ke lai ro sinai अब हम बताना नहीं चाहते उसको कोई बात नहीं nirok ang oronio nai tong na uje fake account khulogui nai troll khainai rong ni bisingo nirok troll khailai frola asuk lengka ke group o share khailai kha mang khang ke ang je thaising fro share khaibai mani rong no je post share khaika bono pu group ro horbai di asung no jodi nirok tripura dopha ni bangi khai tong kha ke tripura sarang ni bangi nirok kahanai khang ke bono share khai di bono ke to share khai maya comment sa sibangya ko amte ha jaga ro gong ke nangmani kok suiwi ni rok post khaile comment sa sibang yang nai like sa ro yang nai nang nungya photo haya buini tuma bari walai lai ja KTM sanlai walai lai phu tuma anglai phu bote hairong na share khai di lengka si share khailai nai la ko Bukhuk nong ni le lama nong himde ani lama nang hing tong mani dara ani lama ang hing tong mani no but aro jago tuma khaika kebeng ang phayung ga ke ang ba khui klai sinai klai kha ke ang basawa ni bangi yak nang nai bile u yak ronai si koi skri kha te si suklogo ani lang ang hing tong ble ni rong ni lang kebeng ya na ble chini chaya krita jole si ani chaya krita jole si dekho ani chaya kri hinga ke tumani ang troll khai jak ba asuk sa ani chaya kri pi hin joto sikhang ke ang tumani troll khai jak be strong manai nai rok manai tong di manai khang ke kahang si chini sak ni bangai manai di asung no sanai ni rong ni thani ang asuk ko kabang tai salia please bo hai mungsa sung share khaiba ni sakang bono shiwi nai di moni biskang ungklok tuma bo bom ti hai situation mukkubai de dala de hai lungka share ta khai di hai lungka bini kokno puito ta sa di tuma no khorok sa brok phai takho bukho ni khunjo to khatalang thang pai bang ke nang u hai ke kopro wi na yawe ule ani khunjo talang thang pai pa hinde hai de kas nai tuma chini boro ro hai ni bagi thui tong ha tak saka ke honai chini boro ro na haya hoi tong ha hi ang bo triprasa no jamatia debor ma thik rungjak sudu jamatia debor maya joto bukung barano nang hajago akas debor ma tuma ang khamba bai mung sangnya hai nai tong ding ke hai sinai
bo salsa ni ne bo din phainai thamana di din to phainai khana phungai ke bo din phainai boni soning ke bo din phainai ba din ha wo haya bono to manai nei ble hai din phainai hi naising tong ke angya chaya no lang support khai mayo sama jaga ang 100 ba support khai nai आपको सब फॉलो कर रहे हैं नहीं देखा तो गलत हुआ है बट हम समझ नहीं रहे ini boyfriend wansa hi solja gaisi nono troll khai bai hainu tak oro nirong sadi ani boyfriend no wansa hi solja gai ano troll khai phu solja gai nirong ni proof sa gri boje wansa de wansa ya hi solja gai phu hangke ang ukok thaisa samani chini borok ro goron ganang hangke si waje hi hoja go mani wale tuma chaya no gui ni ro khai ke troll ma khai lekha tabuk ni rok nije se nijini sakni borok nijini thik krungjang na se sinili ana ble ni rok nije sinili ha ke ano troll khaine ble waje bai hi कहाँ के मैं तोंग नहीं का जो तो मिली गई राहुल देव वर्मा कहाँ के मिली हुई तोंग नहीं जों सिरिंग सिरिंग के तोंग मनी जों कोई नो मुंसा होया के ताक तुमानी जों के हाके होजाक तोंग बा एम बेकरी खानाय मालिया थैंक यू हर कहाम हेरिनसन त्रिप्रसा हर कहाम थुमा हानों सोंबाय सिदिको सोबानि तुमानि तुमा क्वेश्चन रक तोंग सि सोंसति बायनोला आं चाया नो गया के बुयानो चाया hi hombai phurong ke tumani ka sunai kuri koisa no tak ang je proof ro problem no take phaibe hanta recharge khaidi Susandan how are you I'm fine ora phai sung phai tong ko how are you nang nya bai kok sa khang ke ukok ni meaning tuma bono khang ke buji wi nai le ya selano hoja pun kaisa jole jak to buri rok no bo hom ble buri rok hi buri rok ri bara karmani bangi rep khaijago buri rok tong hani bangi rep khaijago u rok hi hom prole ni rok bahai ke homa bo tak sela rok hi hoja from ka ke ble no thai kutukla hata clear ke tani sai roe ba je buri rok selani se kuchugo ta thangdi talai di bhai angui bo bsai no kok bara samaya bahano kungui bo bata no kok bara samaya buri rong ke thamani asa khai ke mang khaijak bo chini borok rok hai mang si bahai ke buino haya khai manai sinai tong bai ungke chini borok rok hai ta hondi chini borok rok hi ta hondi jero ke nang sa hojak pai nai Tripurani borok rok supporters rok nukjak bai hable busuk jorati support khaika buni kokno puito ta chade manai Charanjit Deborma dara angke buni kokno puito chaya nirok si buni kokno puito chai tongbayu ang nirok ni buni kok chaya na puito ta chadi ni no ang tini oro jago ma phayo jepik najak abo khesaboni bo pik Bishwanath Deborma bo picture ni kok sai tong nang Shirin khen tongkha that means hai stongena triprasa celebrity rong no je phasa tung pa hon tung koi mungsa homaya ni de koi ga saroma ya ni de kite jaga nai khake jo simau khaya bai padya jamatia hai no hai ma hoko hai no ano kisa mobile recharge khai rogra de
प्रकाश देव आकनि फोन नम्बर रही रह दी ताई रां रह दे आं दुकानाव थांग रिचार्ज खाई रनाय थैंक यू मीम सनाम लाइदि सलाम लाइ गाचा लिमिट तंगै सनाम दिता तुमा बासा हायके लाइ बायबो आना तला सकलगनाय फाना तला सकलगनाय निरंनाय सा बान्ता दे शेक जाक तंग तुमा आना तला सकलगनाय हि हलाय थैंक यू सुदीप ब्रज कुमार जमाtia हामी बेतन के हामा हजा फु जरा हामी फ्र हामी को कानो बै हाया खेनु फु बोनो जे हाया खेनुक नाय रगो मा बुचि नाय को borok khoroksa buchi mani bai ingyable joto ma buchi lainai nung khoroksa borok mani kosok yapar ka ke nung hai nai oi sanai hinde bono nung sekang khubrui naine na ble kuai khili sunai yapar phasi bisingo busuk sundui rokha kai busuk kuai rokha tuma rokha khuai nai na ble boni pore si sana ble nung ba hai jai yapar sa hai je sanai tuma hai ke thuibai ko hai ke thuibai wo asuk blindly trust ta khaidi koino bai agi jora ni siming tabuk jora ni hema jungja nogoi phaibo bai je sinai sisibo changsal je siarok ba hai tong thoksa thokema tongjang himang tong ko ang je jago tong ang hai ke phai nei phedi ni ro ang hai ke phai nei phedi bui oro jago phaiban bagai tuma ma khai bui ni sini jak nukjak tongo joto no tongo bai dara joton tongo ang hai ke phai nei di usuk ni simi usuk ungkha nirok nana su kotor khaikha tabuk nirok anan te se tola suklo इग्नोर ही तो करते आए इतने दिनों से कॉक सामानी लेंखना तैनुंग नागारी मुक तैनुंग आन तोत्रा लंका सीजाक असक कपलंग तंग हा तै तैनुंग आन दरका करे प्रीतम देव वर्मा निरगा सके मुक्ति खिखलाय रखा जोंनो तुम्हानी नांग नुंगिया कॉक रोना तिले ट्रोल खाइबो नांग मानी कॉक सादी आं ताक जरा वो असक जरा तै ताकले शिखा सोबा ट्रू फ्रेंड या सोबा कबै लगेरो नाय या असक जरा बिसिंगा आं बरक गोबां माने सिनि पायहा हाय अर्पिता Nice to see you too, Arpita. Biang thang bai ka ta ke koi mung sa sungli abile. Sungsti ko. Jati sung bai sti ang answer oni. Muleng le habla ora ni hai chok a so goi. Biang thang bai khabo ta fake account ni malik ro. Phai bai sti ko. ये सब में टाइम वेस्ट मत करो पेथोया खुदे बेबे जगले भाई के मुक 3 thanks नै बो बुफायो हाय लंका सिंग तंग हां के बा मुद्रे रोसा खाइली अबले हाय के आंगो मुद्रे थाया बो कोन सा मुथुले hi फाया को लाइबो हाय के फादे नि रंगनि मुद्रे डिस्टर्ब खाइ माना hi looking so cute as usual keep shining girl thank you so much love you Arpita belai no nai thok khamem tumano nai thok ja khabo
प्रेम त्रिपुरा विशाखा खलाई जे जागा निनि जाया करे अकक न मनो दाजन हा निनि मोखां न खसल पिक भाइराल मालुक आं बनो थाङै शेयर खायजाक नों आरो थाङै नाय मावो एक्चुअली अबरै आंया बो इंडोनेशिया नि के नरक थाङै सार्च खायनाय मावो पी पॉजिटिव बिबा मैं आं पॉजिटिव न तंग मानि बाबा बट नु खाना बले तुमा खाई तंग रो जागो केबो क्वेश्चन सोंनाय खैहा बाहाय के क्वेश्चन सोंसिनाय बो फेक बोरं मां सिंके बिकॉज बोरं शीते तो इसे हाय के खाई तंगो बाहाय के क्वेश्चन सोंसिनाय न taksa si sebab zole oisi reaction roi tong khoni ade taksala tumana zole wani nang so ara jaga ang buji unni rok busu khano jealous feel khaijak to tumani se jealous ngani nang ni ro bu khaidi ko mungsa ang mate alka samukri hi jomono khai tong phai bla ang balka job mang khake ang mono ya kai ro nai by Christina phai ha satrai sogoi khulum sok dibono raj jamatia please baksa mim sanamnai rogle lengka ador make rengbai bono tini borok rok lengka talented mang do hepa nang mani jago use khaimai ani bangai hai klai tongmai la hako always remember haters shibo haters botongnai hajangnai botongnai but hajangnai tongu hiu haters rongni le bare roi maya bele because kahamani hinka ke asuk daiti area hayamani ke lungka eru haini bangai hayamani area sakang bono kaswani nangnai angbo naising tongma hamko tei bo siring khe lai thangtang he like ang 1 year sakang omono jodi ang clear ke rokha ke tini angmo hai din naiwani nangla khamuna so tini ang clear ke sai roko omoni ya golo bu hai ang bo hai ke troll khaija khangke afro ang ani borok rong na haya sakangke afro nirok ani against ang by the please because oroni ano bini borok phai haya sanai tong phaya so much jealous tama so jole ja khasa bikas te porma nini nok bisingo thangai ang tandom ri to khai tong khake nung bu joli nai no ta are you crying no I'm not tang yang ka nai bo ani mukti magna tama nung khai troll khai jak lang bo asis te porma shitoni rok situmane no troll khai ang ba hai ke sung phai ko ano tani troll khai hi puibo shia bo hai hebela ko tumani shia kile hai ma ho ba shidi ko sakang sini borok ma shidi hi se homle tani shia wile hai ma ang bai bo nini kan am belai bujang da nini kan it's a big step reply thank you so much tara thank you so much ang shiring ki tongi anglia because ang nu khado ang tuma kha jehetu chungno troll khaijak tongo maybe chini kana gini borok chungno protect khaini na but no one is there for us haini bangai chung khud chini bangai ma phainai chini khud ni bangai chung lorai ma khainai so boni bangai ang tinoro ni rong ni buskango I don't want to see red eyes smile please for your well wishers okay oh hai da takhok actually ang takhok yang bukhuk si takhok bukhuk sa si sinili hai ke si phai bai teu ko borok sadi pu hindi sake bu honja ge u biba joma english sake bu borong ni problem soi ko borok bai sei rong ha chini borok ro waji gorong ke si waji gorong gana ke si waji hi honja ge hi clear ke si sei ro bono sa si buji bai le ble ang batai tuma language na use kaisin ang mama ni si bangla english hindi ko borok asuk jang te alka language ma ya ble
nang chini borok rong no mang tani haya hopu maximum time chini borok rok mang thungja gung ka ke sung even recently si angwaisa tuma sangkam volcan club facing thang phaimani aro ni phaifro ang rasta rickshaw naising tongo khoroksa chila phaibai angbai lengka misbehave khaipe ha mask sujak to mani mask khologai makhang phunok dim bas kang phai hojak phaibo maybe u borok naifa tongnai bo naifa tongnai tabuk aro jago chini borok no hingke tabuk ni rok no sadi tuma sanai u borok rok no manei gadi waisa ni ni manei ma mela nai tho manei rok khake ba manei na ya do hai ni rok le jole roi karoi mang tong siung ke ba hai makhang bate ma hai ke phuli sai tong sinai na ble manei jak le nai musuk phu karoi mang tong ba ingke ni rok le ani takhuk rok ani bukhuk rok stay strong sis always ha actually mani kerak no bui subai thokjago mani le thik no so asak bu strong tang di asak bu ano joto hoye angbu joto no hoi tong ye je khonai rong na song hoi tong bla ang ba mi jamatia sobabo mo ko biang thangbai langbo 919 borok ni bisingo khorok tham sungkho tei rok biang thangbai langbo asa group ni borok rok biang thangbai langbo tagle sungpai bai sti ko question answer oni bangai ho phai bai sti ko tabo hongkham ko ang jodi no ani o post rong no sakang share khayang ke tak phoro ja hompai kum ko wajai ni toma phu wajai ni hai phu wajai ni bahai phu bahai ke silang tang wajai hi chini bro rok le nai thok je khipa de hai mang deng sinai tama chin borong ni mokole je khipa de hai mang deng sinai tama chin borong bukung le wa bolong hi hoja ke kaise de hajak tama ni ro nang ya khana ke mani ko thong nang na celebrity to brand celebrity sak torja gopho ang ni jeno sak sona celebrity hi gosai maya kho sak jona ang bahai ke torjang na ang bahai ke attitude phunung nai ani ro mung sakrei tuma tong mung sakrei ani lekha pora ba asak kubang ya ani family ani background asak ganang photo ba bu ungya ani bufa chakri khaine bu ungya buma bufa ni rang bai chai ang asak khobri sani thainya but ni rong je sani musuk mani je sungni musuk mani bono tang bono karibo te alka sungni musuk ke sungpai bai sidi te 10 minutes hai time tongo poni pora ke ang offline thangnai lachi bai liya bri rok bahai ke bro sala rok thung ku thunglai siwa lai tong nai suo posa se fake account ma si saus ganang ke ba phaibe diko real account bai no buskang ke baksale tongo saus ganang phone number sa roi ro dapot ma ke phone khai ke le tei khorok sale amarpur ni tuma songkang bo mang ani mandar bo thar phi si video khai kho tongra di nono hai ang bolong ni mandar ro phinai ble tongra di hai asuk din bokhro go poja ruju ja khaisi thong mani ta thui de bai belang tuma koisa mung sa pung leble ako ke ang mo thang sinai offline no so thangna sakang ni rong ang sanai please bo hai ke jodi ni rok te waisa hai no hai post rok no khake thangai phorongdi omoni sorok no
poti heta khaidi hi khaine hinke kaha kok lam pirdi nangnuya kok lam tap pirdi te chini borok bai borok bo haike ta walai lai sidi kubuni borok baksa tong buji nai rok nai lingka monai lai tong lai bai hena ule nang tong lai la habrok bai borok no hi bono sibai di nijini borok rok kujugo kakake bono bahage tola khiklaini bahage tola sukleng na mes nanglai o hai bele para rogo hai bo je khane phane hai bele o nijini gana gini ni borok rok hasai phailele hakese tuma haya pha khai rosinai mungsa jaya pha khai rosinai je ke pa tola lai suklu borong khaime bo tani maya bo tuma ma khabani rok taksana nangnya asuk news rok ni rok bote internet rogo ro ni musu khake u hasuk thangdi kubang borok mase ma nangya haya klai tongbai bo bithi mase khe thui tongbai bo bote hairong no thangi nai tisai to boini ya kalai bai di blog khailai di meme sna lai tuma malai ta फालतू हम बाय हर का हम थुबाई सिदी जोतो